terdiri dari 10 efek, sound effect. Nah, tepuk tangan. Nah, seperti ini ya. Terus ini. Awesome! Nah, ini teman-teman ya. Terus di sini juga ini ya, ada illumination. Illumination ini ya, buat ini. Kalau aktif ini berkedip berarti aktif teman-teman ya. Cek low, tes low. Terus voice over ini kalau misalkan ada musiknya, terus kita berbicara, itu voice over ketika diaktifkan maka musiknya itu mengecil teman-teman ya.